Bien, je vais faire une vidéo avec un bonhomme de neige. J'espère qu'on le verra dans le cadrage. Je sais pas très bien, je vois pas très bien ce que j'ai fait. Donc je vais traduire. Page 243, je me suis noté. Je ne l'ai pas préparé. C'est un extrait d'une nouvelle, c'est un tout petit extrait d'une nouvelle de Sean O'Fallon qui s'intitule No Country for Old Men. Et donc avant Cormac McCarthy, il y a eu une nouvelle de Sean O'Fallon qui s'appelait pareil. Joe waited until he heard the Jaguar driving rapidly away. Then he ran back to the fork of the road as fast as his great bulk and the thin pumps he was wearing would allow. As he ran, he could hear nothing but the sound of his own panting and the patter of his pumps on the road. He had no torch, so when he came to the fork, he snapped on his petrol lighter, and by its fitful light, je suis perturbé par la neige qui me tombe dessus à très redoubler, and by its fitful light, he began shuffling through the long grass, bending, peering, groping, and cursing. He could see nothing except the grass until a beam of light from behind his back showed him the staring face of the dead young man at his feet. Bien, et je vais pouvoir mettre le livre, qui heureusement n'est pas très précieux, à sécher sur le radiateur au retour. Joe waited until he heard the Jaguar driving rapidly away. Joe attendit jusqu'à... Joe attendit... Ah, c'est bizarre ça, comment je vais traduire ça? Joe, ça avait l'air de rien comme ça, la première phrase. Joe attendit jusqu'à entendre la Jaguar s'éloigner rapidement. Ça va pas ça. Joe attendit le moment où il entendit enfin la Jaguar s'éloigner rapidement. Then he ran back to the fork of the road, puis il revint sur ses pas jusqu'au carrefour, as fast as his great bulk, aussi vite que lui permettait sa corpulence massive, and the thin pumps he was wearing, et les souliers fins qu'il portait. As he ran, en courant, he could hear nothing but the sound of his own panting. Il n'entendait plus rien que le son de sa respiration, and the patter of his pumps on the road. Alors évidemment là il y a une onomatopée et je vois quasiment plus ce qui est écrit parce qu'il y a vraiment de la neige même sur le livre. The patter of his pumps on the road. Alors je serais tenté de traduire aussi par une onomatopée le pat-pat que faisaient ses semelles sur la route. Mais c'est pas terrible quand même. Le claquement, peut-être le claquement de ses souliers sur la route. He had no torch. Il n'avait pas de lampe. So when he came to the fork, donc en arrivant au carrefour, de sorte qu'en arrivant au carrefour, he snapped on his petrol lighter. Il alluma son briquet à essence, and by its fitful light, j'écorche ce mot à chaque fois, et à sa lumière, alors fitful, opportune, adéquate, enfin qui tombe bien quoi, et à sa lumière et à la lumière opportune de ce briquet, he began shuffling through the long grass. Il commença à traverser la pelouse haute, bending, à se pencher, peering, à scruter, groping, à tâtonner, cursing, à jurer. He could see nothing, et moi non plus, je vois plus rien du tout à la page. He could see nothing, le livre va être foutu, mais c'est pas grave. He could see nothing, il ne voyait rien, except the grass, à part l'herbe, until a beam of light, jusqu'à ce qu'un rayon de lumière from behind his back, venu de derrière lui, showed him the staring face, lui montra le visage, les yeux écarquillés, c'est ça, les yeux écarquillés of the dead young man at his feet, du jeune homme mort à ses pieds. Voilà comment on bousille un livre sous la neige et comment on traduit sous la neige. Traduction sans filet, ça devait être la numéro 135, je crois, à vérifier. On verra tout ça lors du montage.